Man, bro. Yo. I'm You're a killer, bro. I'm trying to be like you. Music, celebrity, entertainment, showbiz. Welcome to the Town Trend Show. Yes, bakunzi balinda la Costa TV, iyi ni The Town Trend Show, copie coller. Murazi neza yuko nasamye, mba nasamye, mba ngira ndabahereza ibintu biri ku mwanya. Uno munsi rero inkuru turiko tuvuze ati tubashikirize ni inkuru ya Awilo Longomba. Iryo zina Awilo Longomba, abakongomani banga mu gihugu iwacu ndazi baca basidukana niyo nka kumviriza Awilo Longomba wabo, ariko namakuru ariko aramuvugwa ko murazi neza ko ari mu gihugu ca Tanzania, aho yagiye gukina filme. Iyo filme akaba yagiye kuyikina harimo n'umurivyi wacu w'Umurundi ngaha bazohurira muri iyo filme. Awilo Longomba rero akaba yagaragaye rero ari muri studio kwa Harmonize. Harmonize akaba yamufukamiye Awilo Longomba. Inyuma yo gukina filme, Awilo Longomba agira akore no muziki ari kumwe na Harmonize. Harmonize akaba ari akavideo twiboneye neza, nawe mu munywanyi ndazi uri kurakaraba ubona neza ko Harmonize amwubashe cyane Awilo Longomba. Awilo Longomba rero akaba ari umuririmbyi yakoze byinshi cyane kandi azwi cyane. Mwarabonye n'ingene yakiriwe nk'umwami. Ntacyo mvuze, ndazi benshi batanguye kuza baravuga ngo benshi batanguye kuvuga ngo agira sotore. Oya, si ugusotora ko ni ugukeburana, ni ukwerekana neza nguni umuziki iyo ugeze niyo watanguriye. Uyu muziki uraryoshe cyane kandi abubatse izina bararyubatse, n'abariko bararyubaka bariko bararyubaka, kandi twababwira ati nimukomeze muryubaka kuko niko kazi kanyu, niryo shingiro ryanyu. Awilo Longomba rero akaba ari muri iki gihe mu gihugu ca Tanzania, aho yagiye gukina filme. Iyo filme ikazogaragaramo muri ivyo wacu mu Burundi Big Fizzo n'ibindi bihangange vyo kwisi nkaba Akon, ba Simple n'abandi benshi cyane muzobabona inyuma ya filme. Awilo Longomba rero, reka tubabwire neza yuko ari umuhanzi yitahuye, yatahura n'ibanga ry'umuziki. Tuvuze gutahura ibanga ry'umuziki nuko yakoze byinshi kandi byamugejeje ku yindi ntambwe. Reka natwe dutere intege abarimvyi bacu b'Abarundi, barabira akarorero kuri abo basaza badutanguriye, babone neza yuko umuziki uzobageza ku yindi ntambwe. Nta byinshi twari dufite byo kuvuga, reka tubashimire tubibutsa kubandanya mufyonda subscribe kuri Linda La Costa TV. Byinshi biri inyuma, turabakunda cyane. Ciao ciao. Music, celebrity, entertainment, showbiz. Welcome to the Town Trend Show.